Mengacu pada apa yang pernah disampaikan Sintayong saat minta PSSI melakukan naturalisasi terhadap beberapa pemain, hal ini menjadi pembeda. Sintayong tetap mensyaratkan garis keturunan sebagai syarat utama. Dan aku tak suka bentang bab ni, tapi memang kena ukur juga. Secoet bab umur skuad Malaysia sekarang ni dengan jiran sebelah kita, Indonesia. Tak silap aku, skuad baru ni je yang beat Vietnam sebanyak 2 kali. Atas umur 27 dalam tim Indonesia cuma berapa orang? 3 orang. Yang paling tua player Indonesia umur berapa? 29. Itu pun member main mana lah, Liga Belanda, bukan Liga Cyprus. Just imagine skuad diorang tak ada pun yang 30 tahun tau. Again, bukan nak pandang tinggi pada Indonesia, tapi kau tengoklah jurang besar dia macam mana. And fikir juga berapa ramai player Indonesia main liga luar. Tak nak cakap satu, nanti kita sama-sama pening kan nak menyebut nama kelab yang diorang wakil lah. Itu satu. And aku nak sentuh sikit bab player kacukan, bab naturalize. Kalau kau tengok nama yang agak putih dalam skuad baru ni, ada 4 orang player je yang umur dia 26-27. Siapa dia? Dion Cruz, Dominic Tan, Stuart Wiki, Romo Morales. 4 orang kan. Kau sabar sekejap. Hendrik Dos Santos 29 nak masuk 30. Corbin Ong, Daniel Ting, Darren Lock, umur dah 32 ke 33. Nak lagi seronok untuk masa depan Malaysia, bab player kacuk, bab player naturalize ni, Brandon Gunn, Paulo Jose dah 35. Aku tak cerita lagi yang sebagainya. Yang overall squad kita ni memang dah ramai lebih daripada 30 dah. Masih singkat baru ni pun Malaysia, tim paling tinggi player naturalize 14 orang. End up 1 point juga. Aku tak cakap program ni tak betul, tapi tengoklah umur berapa bila diorang kena panggil pula. Tengoklah bila gameplay teruk, tengok je lah body language masing-masing. Lagi bila main tengah berterabur, rupa nak retire terus dari tim Malaysia. Yang aku cerita bab umur ni, belum cerita umur saudara Zul Helmi lagi tau. Member dah umur 38 sekarang. Nasib member tak terlibat. Kalau tidak, masak aku cakap. Mengacu pada apa yang pernah disampaikan Sintayong saat minta PSSI melakukan naturalisasi terhadap beberapa pemain, hal ini menjadi pembeda. Sintayong tetap mensyaratkan garis keturunan sebagai syarat utama. Beda dengan Malaysia yang hanya melakukan asal naturalisasi. Malaysia tidak mensyaratkan garis keturunan sebagai dasar naturalisasi. Mereka hanya melihat pemain asing yang ada di liga domestik. Ketika mereka sudah 5 tahun di Malaysia, mereka langsung dinaturalisasi. Faktor inilah yang menjadi pembeda. Ikatan darah yang ujung-ujungnya ikatan emosional tidak ada pada para pemain yang dinaturalisasi. Hal berbeda ada di timnas Indonesia. Selain menaturalisasi pemain-pemain top yang berkarir di Eropa, ikatan darah membuat mereka merasa menjadi bagian dari tim. Maka tak heran jika mereka pun fasih menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hal ini menjadi nilai plus yang tidak dimiliki para pemain naturalisasi Malaysia. Kini, setelah melewati ranking FIFA Malaysia, misi timnas Indonesia berikutnya adalah melewati ranking dari Thailand dan Vietnam untuk lolos ke putaran final Piala Dunia 2026. Pemain-pemain ini ada darah kitanya gitu loh. Ada darah kitanya. Dan ini juga pemain yang mohon maaf nih, berinvestasi di dirinya sendiri tanpa kami mengeluarkan biaya apapun, pemerintah, PSSI. Mereka mau, itu kan luar biasa dong. Kita sebagai pemerintah PSSI wajib berinvestasi untuk generasi muda. Ini investasi sendiri, pengen memperkuat Indonesia. Terharu nggak? Saya mah luar biasa. Seperti nanti malam saya akan makan malam lagi habis ini dengan Martin Paes, jauh-jauh dari Dallas, dari Amerika, ya, kiper utama FC Dallas, ya. Ketika dia ketemu neneknya, orang tuanya untuk pamitan memperkuat tim Indonesia, nangis keluarganya. Nanti silakan wawancara. Dia datang ke sini nanti malam. Kemarin sudah sampai. Nanti malam makan sama saya. Jadi kalau salaman udah deal gitu. Kalau cuma gosip-gosip jangan dilihat. Nah, jadi dia memperkuat. Artinya apa? Ini kita sedang membangun momentum besar. Ya, kita punya generasi emas, ya, U22, U23 ke bawah. Ya, generasi emas nih. Kemarin juara SEA Games kemarin, ini sekarang. Ditambah lagi banyak pemain diaspora yang muda ingin gabung. Seperti Iva, Rafael, Nathan, ya, Justin. Ini bagus. Tetapi cukup nggak? Tidak. Karena yang saya selalu bilang, kita harus mempunyai tim senior 2x11 yang sama kekuatannya. Ya, kemarin Coach Sintayong coba 11 pertama, 11 kedua, campur. Ya itu 2x11. Coach Sintayong udah ngerti maunya saya. Mesti sama.
Karena gini, ada resiko cedera, ada resiko kartu merah. Nah, itu jangan sampai ketika di midfielder kita yang tipis, cuman ada Marcelino, Ivan, Marco, Kambuaya, ya, habis ya. Ada lagi? Nah, Adam Alis, tiba-tiba 2 cedera, 1 kartu merah, nggak ada main di tengah. Artinya belum tebel. Negara Asia Tenggara yang mana paling banyak menggunakan pemain naturalisasi untuk kejohanan Piala Asia di Qatar? Vietnam hanya menggunakan 1 pemain naturalisasi, iaitu di posisi penjaga gol, Philip Nguyen. Thailand menggunakan 2 pemain naturalisasi, iaitu Elias Dolah dan juga Nicholas Mikkelsen. Jurulatih Indonesia Shin Tae-yong mempertaruhkan 8 pemain naturalisasi dan 7 daripada 8 pemain naturalisasi itu jatuh kepada kategori pemain warisan. 8 pemain tersebut adalah Mark Klok, Jody Ahmad, Justin Hubner, Shin Patiyama, Rafael Struik, Eva Jenner, Ilkan Bagot dan juga Sandy Walsh. Malaysia muncul negara Asia Tenggara yang paling banyak menggunakan pemain naturalisasi, iaitu 13 pemain. 9 daripada 13 pemain naturalisasi adalah jatuh kepada kategori pemain warisan, iaitu Brandon Gunn, Natso Insa, Corbin Ong, Matt Davis, Darren Lock, Junior Estal dan juga Daniel Ting. Manakala 4 pemain yang tidak mempunyai pertalian darah adalah Mahamadou Soumaré, Enric Dos Santos, Paulo Josue dan yang terbaru Romel Morales. Malaysia sekali lagi kalah 2-0 dengan Oman. Kali ini dekat tempat sendiri. Video yang semalam aku ada cakap kalau Malaysia kalah tak apa, kita boleh salahkan Padang. Tapi masalahnya kualiti pemain-pemain Malaysia sama je macam kualiti Padang dekat Stadium Bukit Jalil tu. Cakap pasal Padang ni memang teruk, masih lagi nampak 3 QR code tu. Walaupun pada jauh nampak macam okey, tapi bila dekat second half tu nampak kantoi lah, rumput terkeluar apa semua, sampai ada player kita yang injured. Okey, Azam Azmi injured lagi dan aku tak tahulah, nampak macam teruk. Okey, cakap pasal taktikal dan juga gameplay, aku tak tahulah, kita dah dekat tahun 2024 ni, Malaysia masih lagi nak main long ball tak apa-apa, long ball yang tak sampai. Lepas tu Malaysia main crossing dan insya-Allah. Kau tahu tak, pemain Malaysia ni bila diorang cross, diorang tak fikir pun siapa yang ada dekat dalam kotak tu, aku nak hantar macam mana, far post ke, near post ke. Tak, diorang tak fikir, diorang tak tengok pun. Diorang hantar je lah, cross je lah. Sebab tu aku panggil dia cross and insya-Allah. Kan? Dalam otak dia tu, dalam otak pemain-pemain Malaysia ni, aku cross, aku dah cukup lah untuk aku dapat kredit lah bila cross ni. Jadi semalam memang banyak hantaran-hantaran daripada pemain-pemain Malaysia tapi tak sampai. Kalau dekat dalam kotak penalti tu Erling Haaland, tak apalah, dia boleh ambil lah korang punya crossing yang tak apa-apa tu kan. Tapi masalahnya dalam kotak tu Morales ni bola jarak dengan dia 1 meter pun dia dah tak boleh ambil dah. Jadi accuracy crossing tu memang kena pinpoint, tapi tak ada yang sampai. Cakap pasal pemain pula, boleh kata yang mereka tidak memberikan 100%. Aku hanya memberikan kredit kepada Shihan Azmi sahaja. Kalau Shihan tak ada, mungkin bukan kalah 2-0, mungkin kalah 5-0. Okey, pemain-pemain lain, terutamanya Dion School, bila terlepas bola bukan nak kejar balik, tapi buat muka. Body language memang aku tak suka lah bila dia buat mistake tu. Nampak macam dia terpaling star lah tu kan. Sepatutnya defender bila dah buat mistake, kejarlah balik, bukan kau buat muka kan. Pemain-pemain lain macam Faisal Halim, bila tak skor tersengih je, senyum lah, ingat kelakar agaknya kan. So dari segi persembahan pemain memang aku tidak berpuas hati. Dari segi coaching pun aku tak berpuas hati dengan tactical. Tapi dari segi substitute second half tu aku okey, aku terima. And inilah kedudukan Malaysia dalam grup D sekarang. Kita masih dekat nombor 3, tapi kita dah jarak 3 mata dengan Kyrgyzstan dengan Oman. Kita kalau nak layak kena wajib menang dengan Kyrgyzstan. Korang rasa macam mana?